Oke, selamat bergabung di Pang Tarukira Podcast. Jadi kali ini torang ada narasumber langsung torang impor dari Paniki. Lapangan. Dengan Saudari Marta. Ya, saya. Selamat, kali ini Anda mendapat kesempatan untuk wawancara. Wawancara. Kunci motor dulu ya. Mata Najwa. Oh, kalau acara lain kan Mata Najwa, kalau torang Mata Peti. Nda dapa motor? Hah? Belum. Ada motor mar depe ini masih dalam bentuk brosur. Kali ini komang torang mo bahas tentang bagaimana pendapat Marta tentang virus corona. Mar, serius ini, jang jawab baku sedu. Oke, oke. Kalau for kita sendiri, pertama kita parno. Karena? Baru-baru kita habis sakit, terus demam, mar bae jo, nyanda no, nyanda sampe di kena virus. Padahal ta pe diri sendiri so tako no pi rumah sakit. Mar, depe gejala-gejala nyanda sama deng yang dorang jaga share-share di FB dang? Nyanda sampe sebegitunya. Kalau itu komang terlalu alay. Bagaimana? Maksudnya demam, tenggorokan kering, bisul-bisul, bibir pecah-pecah. Nyanda sampe yang alay-alay skali no. Cuman demam, sakit kapala, flu, tipes. Mar berapa hari ngana itu? Dua. Dua. 2 hari. Oh, mar, ini toh, soalnya kalau kita dengar-dengar, kalau positif corona nda berlaku kata BPJS. Masih berlaku sih sampai saat ini. Tapi BPJS masih gratis. Oh. Tapi obatnya masih gratis, no. Oke, torang langsung ke pertanyaan kedua, ya. Bagaimana Marta pe pendapat tentang ini orang-orang dang yang memanfaatkan ini corona? Contoh, menimbun sanitizer, apa lagi? Masker, pokoknya segala rupa dang. Sampe-sampe orang belanja so nintau diri. Dong kase abis itu Indomie, padahal torang lebe butuh kalau tenga-tenga malam. Deng mie gelas sih dorang da bungkus. Jadi bagaimana? For orang-orang yang terlalu, apa ya, dorang? So terlalu panik. Dorang terlalu panik dengan ni virus ini, sampe mungkin di rumah dong so ja minum-minum satu hand sanitizer. Kage dong so ja colo-colo deng kukis, mar ta nintau. Terus, sampe mo pigi bablanja saja, so nimau baku dekat, kasiang kala-kala baku musu le. Social distancing tuh? Iya. Bukan muhrim. Kalau dorang ja bilang sekarang, apa, bukan bersatu kita teguh, tetapi bercerai kita teguh. Oh, ini kang, sepanjang sejarah. Jadi kalau torang mo selamat, jadi torang mesti baku jauh. Iya, supaya kita tetap selamat. Bercerai kita selamat. Iyo, ini kita jaga lia-lia di forum jual beli, ada orang-orang sampe masker itu satu dos 750, itu mo nae haji atau apa? Orang sampe pindah kota. Ya, maksudnya memanfaatkan dang. Iya, itu. Ini kan dorang di luar Dorang kan terlalu memanfaatkan keadaan. Nah, ini kan dorang di luar, apa kote, so panik, dorang taku lockdown dang ini Manado. Cuma, maksudnya dang, jangan terlalu berlebihan dang. Samua ngoni so borong, kong cuma ngoni yang mo hidup, torang dang mo pindah di Pluto. Terus sampe pindah di Mars, Kak, ini. Itu masker so abis. Sama-sama apotek nyanda ada, sanitizer abis, kasiang. Maksudnya memanfaatkan sekali dang. Iya, no. Bagaimana deng tu perawat-perawat kasiang so abis masker? Iya, aduh, kasiang. Dorang kurang buka, dorang bekerja so bukan pake yang masker standar, lain dorang cuma tutu deng kaeng begitu. Dari taflak meja sih, dorang taruh begitu. Taflak meja kong kurang mo taruh ini dang, te gula di atas deng kukis. Mencolo-colo. Ya, torang pe pertanyaan ketiga. Bagaimana menurut Marta tentang torang pe perlakuan ini warga plus 62, warga torang Indonesia dang? Karena dorang terlalu ini. Dorang terlalu alay dan terlalu dibuat-buat. Buka, maksudnya dang, giliran apa kote, tu hari kan dorang so berapa kali peringatkan, mar dorang cuma, "Ah, hoaks ko itu." Giliran so semakin hari semakin parah. Baru. Iyo, mar masalahnya kwa ini dang, kalau kita jaga perhatikan dang, bukan cuma di Manado sih, sampe di luar-luar dang. Dong anggap itu corona sama deng anak haram dang. Atau AIDS, apa? AIDS kata, sama deng HIV dang. Dorang cuma menjauhi orang-orang, mar tampa hiburan. Karena kalau kita dilihat, kalau yang kita lihat ya di luar dang, orang itu maksudnya kasih kayak semangat, bro, sembuh supaya torang ini. Nyanda, dorang posting tu hal-hal positif samua, eh, negatif samua. Dong bilang, "Nda usah ngana ke Malalayang, corona so di Malalayang." Astaga. Ya usah pi rumah sakit kalau sakit. Lawang-lawang itu corona mo nae di mikro, ada mo pi pa dorang. Di open kapsi. Bro, dapa suruh berdiam di rumah. Mar, lia story pante. Iyo, no. Lia story bolang mongondo. Talalu kaba. So tau-tau di apa, stay di rumah, mar pi mandi kolam. Tetap. Nyanda ada tu, namanya orang Manado. Ngana pi mandi di kolam, satu orang jo positif corona, dia babuang ludah, mampus ngoni samua situ. Sudah habis. Kelar ngoni hari itu. Langsung masuk ODP. Deng, ini kan tu baru-baru kan ada di berita le to, di Kolaka ka di mana. Itu sih bukan positif, cuma dia masih PDP, dorang bilang asma dang. Cuma mungkin sto apa ya? Dorang itu satu kampung, dong ambe tu depe jenazah dang, depe, ngana so lia itu de video? Belum. Oh, belum. Itu depe kejadian di Kolaka. Itu. Oh, yang dia positif. Bukan positif, depe info terbaru dia belum, karena depe hasil lab belum keluar. Jadi depe laki dang paksa mo ambe depe mayat, padahal dari rumah sakit katu so penanganan to, dong so apa, so bungkus dengan depe pakaian, baru dorang pake plastik, karena itu kan kalau yang umpama dia ada kemungkinan corona, supaya nyanda menyebar dang depe virus. Cuma kan depe keluarga sto nda terima karena dorang mau dang, dorang yang mo, kan muslim to, dorang mo kafani ulang bagitu dang. Masalahnya di video dang, tada lia, dong buka itu, dang itu apa? Ada depe video, dong buka tu plastik, dong gunting, ya. Kong dong ciong-ciong langsung. Sudah no, langsung ODP no, dorang keluarga. Dorang menambah jumlah ODP, tapi torang ada was-was. Dorang biking ODP lebih banyak setiap hari. Aduh, kasiang kang torang pe. Ah, ini dorang apa kwa? Dorang nyanda mo belajar dari kasus yang di Itali. Karena di Itali kan dorang rupa begitu no, talalu pandang enteng dang. So dapa suruh di rumah saja, mar dorang berkeliaran saja. Masih di mall, masih nongkrong, masih pigi di pub-pub. No. Akhirnya, cuma kan Italia kan nanti lockdown karena dorang pe itu yang so deng ratus da meninggal. Sekali baru dorang lockdown. Karena kan dorang lia pertimbangan sama deng di Indonesia, karena tako ekonomi runtuh dang. Padahal mana ngana mo pilih, ekonomi runtuh atau ngana pe warga mati samua? Habis. Mar orang Indonesia kabal-kabal. Hah? Sadiki le kanibal. Nah, kita le parno dang kalau Manado lockdown, aduh, kage ini torang baku-baku apa ini, aduh, kita le yang apa dang. Pokoknya lantaran torang ingin so ego dang, ingin bertahan hidup sendiri, akhirnya torang so rupa orang kanibal, no. Jadi torang mementingkan diri sendiri. Deng ada le baru-baru dang booming corona for menangkal, kata pagi-pagi makang telor dua biji, subuh-subuh. Nyanda itu. Biasa to ngana tau torang pe netizen Indonesia, dorang pe ontak nyanda ada filter. Nggak ada sama sekali. Dorang nintau depe sumber itu dari mana, depe kebenaran, dorang langsung Langsung ambil. Iyo. Terus banyak itu video-video yang beredar. Iyo. Terus ada yang makang-makang telor dua biji. Ya, nah, kong dorang heboh ini karena ada kata bayi bicara ka bagimana itu. Nintau kata itu edit. Iyo, no. Aduh, bangsat. Bangsat sekali. Maksudnya dang. Oke, dang, kalau ngana dapa berita di apa itu, cari kok dulu depe sumber, langsung jangan ikut jaga share dang. Ini dulu langsung terima mentah-mentah, nggak ada filter. Aduh. Ah, torang pe penutup kali ini, Marta. Kasih pesan-pesan for torang pe apa, tamang-tamang yang di luar, apalagi yang torang pe apa, anak-anak muda, karena dorang tu yang paling kumabal kita lia, karena dorang bilang, "Ah, ya ndak apa-apa kwa, kita belum." Masalahnya dang, mungkin ngana ndak apa, bukan yang terjangkit, tapi bisa jadi ngana yang apa, yang Menularkan. Iyo, jadi depe carrier dang. Nah, itu no. Bagaimana menurut ngana pesan-pesan? Kalau for tamang-tamang deng for anak-anak muda, jangan dulu bakaki gatal, kasiang. Karena ini virus ini bukang baku sedu, nya sama deng ngoni pe hoax-hoax samua. Karena yang kita perhatikan dang, dorang rajin cuci tangan, mar dorang pe kaki tetap gatal. Jadi bagaimana itu, Mar? Iya, dorang cuma bisa bersih dorang pe tangan, dorang pe kaki nyanda. Aduh, masih banyak sekali yang ja pi babli, pi banongkrong, kafe-kafe samua masih ada. Tu kumabal-kumabal, ih, kasiang. Bukan cuma for ngoni pe diri sandiri, mar ja inga ngoni pe keluarga le. Jadi tetap stay safe, eh. Stay safe. For anak sekolah. Anak sekolah libur di rumah, kasiang. Bukang liburan, eh. Ini libur, bukang liburan. Mar ini yang for mahasiswa ini, kita tahu stay, apa, Stay home. Stay home, nintau ada bakurung di kos. Banyak sih kita lihat. Akhirnya, 9 bulan kemudian, corona negatif, maitua positif. Ya, itu yang paling berbahaya. Jadi semua depe inti tetap stay safe. Stay safe. Deng tetap di rumah saja, kecuali torang. Nah. Torang di Torang garda terdepan, tapi torang pe nasib tidak diperhatikan. Iya. Jadi ini so curhatan nanti, guys. Iya, jadi tetap sabar. Tapi semoga ini cepat berlalu. Deng semoga depe obat segera masuk pa torang pe kota. Amin. Amin, amin. Oke, nanti torang baku dapa di episode selanjutnya. Jangan lupa support terus torang pe podcaster lokal supaya torang lebih semangat lagi bikin. Torang kasiang masih pemula. Ada bacoba-coba, kakak. Jadi kakak mohon bimbingan.